Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Louis, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Japan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Louis. Adak pailaang dito Japan iti agdama manang. Kat dayto YouTube channel yo, ti maysa kadagiti mangliwliwa, ken pagpalpalabasa iti oras kabayatan ti panagubrak. May saak nga Ilocano manang. Dito'y dagus ko, Iloco ti pagsasaumi, taagpapada kami matlaeng. Iso akas taunay aragsak ko, idinasarakak ti YouTube channel, apakadenggan kadagiti nagduduma apadas ti biag, nang rona dagiti OFW, akas kanyak. Adamot to nangagak nga indrama yo a medyo umarngi iti pakasaritaak. Iso asa anak kon anag pangado nagsurat, tapno pa idramak matipadas ko. Kat sapay ko mata mapili met a maidrama. Kas may nga OFW, adu ti mapaspasamak kada kami, kabayatan ti kaadami iti sabali a pagilyan. Ngamnaskan nga agbalin kami anatibker para iti pamilyami, ken iti arapaap mi iti biag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, iti addaak paylaeng di tapagilyan tayo a Pilipinas. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Louie. Kasla nakaserseryoso kalaunay.
Napatig namin ti ibagakan ka, Marie. Kaya't ko taga-abroad. Anya? Sigurado kay ti dayta nga ibagbagam, Louie? Talaga nagdesisyon kan? Wan, Marie. Masapol nga ramidag da ito'y para matlakatata. Para iti masakbayan ti buklen tanto a pamilya. Ngam, Louie, mabalin talo tamat nga aramidan dayta. Uray agpada nga addata dito'y pagilyan tayo. Ngam amumot no kasano karigat ti biag dito'y. Kan may sapay. At ado ti oportunidad iti sapala pagilyan. Kaano nga ron ti papan mo? Agpakadak pa'y kadananang kantatang Kasmat lang iti panagpakadak kan kaita. Tapno marugya ko nga ornusan dagiti papeles ko. Kalpasan dayta, sa akong tupay lamamuan no kaano ang makapanak iti balasiw taaw. Louie. Marie, amo ka narigat dayti para ken ka. Kamkas na kunakon. Para iti masakbayan ta dayti nga ramidak. Ken tapno nang dardaras tanto ang makaornong. Di alaan kan tumot ijay no kayat mo. Naklaatak lang amin iti dayta desisyon mo. Kunak no saan tang agin na dayo. Di kagdanag, maawatak. Amok para iti arapa mo dayti nga aramidam. Agyaman ak, Marie. Ngam ikarim kanyak nga aganad ka ijay, kan agsingsingpot ka. Kan kang ronaan na, kan ayon nakto nga awagan when you i-video call. Anya ka di. Saan na naskan nga ibagam kanyak na ita? Talagang aramidak ti kasta. Di kagdanag. Siguradom laeng, narigat ti mapanawan ko namsa. Amok na ita. Katakil ti panagtalikkuan ka. Kan may sa? Ada kay ti puder dagiti naganak ko. Diti balay. Iso ang naturuda ka mapan makigasang gasat iti balasiw taaw. Nanang, tatang, kaya't kayo makasarita. Bay papan iti anya dayta anak ko. Kaya't ko kumati mapanagtrabaho di balasiw taaw. Kaya't kidawag ti bendisyon kan pamalubos yo. Anak, nahustuan kan iti edad. Saanan ang masapol nga agpakada kakada kami? No kasta ti panggadeng mo, suportaran da ka. Agyaman ak tatang. Talaga kami nakayat ko taga-abroad. Wan anak ko, nataengan kan. Luan niya ti amo makapasaya at kan ka. Nakasuporta kami kan ni tatang mo. Ang madamag ko laeng, apay akalaat ang napanunot mo ti agabroad. At dadong amin ta oportunidad di balasiw tao ngam di ti pagilyan tayo nanang. Kaya't kung amin na masigurado ti masakbayan tagbalin to a pamilyami ka ni Marie. Kastamat na kayat kayo matulungan na naganak ko. Kan laglagi pom anak ko. Saan analakat ti mapan agtrabaho iti balasiw taaw nga orad ado ti oportunidad ako nam. Adon tinadamdamag ko arigat metlakanaw ti panagbiag nga adda iti abroad para kadag iti OFW. Wan nga agpaiso anak ko. Laglagi pa nga agmaymaysakan to ijay. Narigat ti agbalin nga OFW anak ko. Amok day tananang. Tatang, ngam nakasaganak. Talaga kayat kung agbalin to anasayati masakbayak. Kan talaga kayat kayo ang matulungan. Kasta matagbalin to a pamilyami kan ni Marie. Siguradom laeng dayta nga ibagbagam anak ko. Uwan nanang, kabailak ko nakmet. Ikarim nga ron nga anadam ti bagim ijay anak kao. Uwan tatang, kasama ti bilin kanyak ni Marie. Ikarik nga agan nadak ijay no mapagasata na ka makapagtrabaho ijay balasiw taaw. Kumusta nga itinapanam anak ko?
Nalpas amin na nakasapula ka papeles iti ipapan ko iti Japan nanang. Naimbaglaan na tada iti tigayim ko anang tulong kanyak. Iso anadar sa nalpas ko ti amin nakasapulan. Ay nasaya at nga rudo kasta anak ko. Ay, talaga saanan nga agbaliw ti pangedeng mo. Saanan nanang? Manmano ti kasto nga oportunidad na sumangbay. Nanang, tangayag na nagagdan dito balay tayo ni Marie. Baka mo kayo pailakan ko kabayatan ti kaawan ko. Awan pagdanagam anak ko, saan mi abay-bayan ni Marie? Madlaw ko nga min mabalin. Di na kaya't mapanawan nanang. Ngam impalawag kamot ket di kan kuha na ti panggap ko. Ken nagkareak nga paman na makaurnungak. Agawid akon tapno makapagkalay sa kamin. Ay matlagayam anak ko. Amok nga agbalinto ang nasaya at nga asawa ni Marie. Kas nadlaw may kabayatan ti panagdenayo di ti balay. Kana mo kamawatan na ti amin. Orayek lang noon niya ti baga ti agency na nag-applyak nanang. Talagang amin nagkasapulan da iti trabahador ita ija Japan. Saan mo aliplipatan dagiti bilin mikon ka anak ko? Wan nanang, tandaan na kami nabilin nyo kanyak. Paganad ka ijay anak ko. Kanayon na kami nga awagan ha. Wan Marie, di kagdanag. Kan anadan nyo matakanayon ti bagiyo ditoy. Marie, makamukan ka dananang kantatang. Wen Louie, umawag ka adagos no dasan anasayata mapasamak ijay. Awan ti dagas sa mapasamak kanyak ijay. Kan adu kami matlapin ng nagkakatrabahuan ijay. Ay, kasla ka ano laeng idinagbasit ka nga ubeng. Ita, mapan ka nagtrabaho iti sa bali a pagilian. Talaga ang nagdaras nga aglabas ti panaway. Wanyarad nanang, tatang. Madamdama, agkakaiwaran ti apo ko yo. Sika talaga. Apo ko dagos. Agkasarta pa imot Ay, unmot nga bin nga agpaisuluwe, anak. Ala nga ron, ag-check-in akong tani. Ang mga numabati akpa iti pagluganak k aeroplano. Oh, anadan nyo ti bagiyo Orayin nyo ti awag ko kada kayo. Wen Louie, aganad ka mat. Patgan ka unay-unay. Kasta akmot ken ka Marie. Bendisyonan na ka ti Diyos iti panagbiyahem, anak ko. Nakapanak nga rod iti pagilyan a Japan manang Emmy. Iti panarabay kan kaasi ti Diyos, nasaya at matitrabahok ditoy. Sa anak unay ana ikawa, gaputaado dagiti kailyan tayo a Pilipino a katrabahwak. Ganpod no ti kunada, analaklaka ti makaurnong no agtrabaho ka ditoy. Kanayon ti panag-video call mi kan ni Marie a kaayan-ayat ko, kastamat dagiti naganak ko. Iso asa anak unay ana homesick. Nagtultuloy met ang nagtrab-trabaho ni Marie iti sigod asumsumrakan na. Awan mo tinagbalin na problema manang, taipaw-paw it ko met ti para kadakwada. Ngam adda dagiti gundaway nga umawagak, nga awan ni Marie iti balay mi. Umawag man kit DJ Pilipinas. Kailiw kung dagiti ipatpatag ko iti biyag.
Hello, Louie, anak. Hello, Nanang. Kumusta kayo ngay? Nasayaan mo't anak ko. Apay nga imawag ka. Awan, Nanang. Apay, may parit ka din nga umawag ak amang kumusta kada kayo. Ay, kastaya. Ay, kayat mi mauawag ka anak ko. Awan pa'y ni tatang mo. Napan iti ayan da kumpare na. Isasaan mo pa'y makasarita. Kasta ka din, Nanang. Ni ngay ni Marie. Ada ka din? Awan pa'y mo't anak ko. Madamdama masit siguro asumangpet. Pasaray ada nga min dagiti gundaway amala daw nga agawid. Sana bali, Nanang. Tawagak to lang inton madamdama. Sige nga ro doon. Baliwak to man nito umawag. Pakibagayon to lang ka ni tatang ngay mawagak. Anadan nyo ti bagiyo, ah? Hawan anak ko. Di na kami pagdanagan kan ni tatang mo. Sige nga ro doon, Nanang. Bye! Itay pa'y awagak ni Marie. Ngam di naman sungsung-batan ti cellphone na. Di pa'y nga ta nakaawi di jabalay. Sigod mo tano awagak at adan ni jabalay. Kansong batan na adagos tawag ko. Matanagan ak paigit din. Tinasaya at awagak man ng dananang. Parang saan da pa nakaturog ka ni tatang. Hello, Louie anak ko. Apay na imawag ka manan. Hello, Nanang. Pasensya kayo no naistorbok ti pan naturog yo. Itay pa'y ngamin nga awagak ni Marie ngam saan mo ta sumungsungbat. Simangpot ka din di tabalay. Awan pa'y nga rod anak ko. Itay pa'y nga urayan mi kan ni tatang mo. Nakaturog pa ikit din ti amam amang ururay kan kuana. Kasta ka din, Nanang? Ni, napanan na nga rudan. Awan ka di tinadakdakamat na kada kayo amarabyan nga agawid? Awan mo't anak ko. Ang anda dagiti gundaway at talaga amaladaw nga agawid. Ang saan akastoy kaladaw. Ni, napanan na nga tanyay. Nala, di kagdanag, Louie. Bayam ta siya kung ti manguray kan kuana. Amang ano at dala na panan na. Pasensya kayong, Nanang. Pati da kayo kut mapuyatan na iti panangururay yun kuha na. Awan anyaman na anak ko. Sige, siya kung ti makaammo ditoy. Sige nga rod, Nanang. Agyamanak. Nga oras nga ang nakaawid ni Marie iderabe eh. Ay, jak amo Parbango na itay jak malapdan tituglop ko. Ngam saan pa'y asimbang pa. Sa di naman nga tantinapanan na. Amang ano na bartak man na asimbang pa. Amangan no kasta nga agpay sulakay. Ay na, nagregat mo tanti kastoy bakit? Masa apol nga ilimod ta kan ni Louie nga anak ta tar aramidan ni Marie. Tapno saan nga isupay ti pampanunutan di anak ta ija ayan na ita. Nakakaasi lang nga rodan nga agtrab-trabaho ijay. Wen nga rod Ang paliiwan ta pa'y maminsan lakay. Nukas talata ti aramid ni Marie. Masapol nga ibagatan ka ni Louie. Adapay kat atap kon nga da sa balingar aramidan day tababae. No adabain na. Saan ko mga kasjay ti aramid na? Tadakit nga rod diti poder ta. Kasla agasawa dan ka ni Louie ta kasarlangan ti kurang kadakwada. Gaputa saan tang agtagtagari ka sansanan namutan ti kasjay nga aramid na. Kan kasanaw ang mailimod ta nga agnanayon day ta iti anak ta.
kat matiltiliwan na mutan nga awan dito'y balay tunggal umawag. Amo nga agsususpitsa mutan di anak ta. Sige, paliiwan tapay nga ron. Bakit? Ngamnawan lata ti pagbaliwan la. Agpasinsya laeng ngayon. Tamasapol ang maamwanan ni Louie. Ti ar-aramidan na. Nay, nakaring kayo pa igayam, tatang. Wen, talaga nga inururay ka mare. Asino din ang itulod kan ka anak akutsay? Ang katrabawak, tatang. Una yun ta nabartek ka pa'y anagawad. Ay, pasensya kayong tatang. Dangamin nagkasangay katrabawak. Iswa, nagiinom kami kat tsak nutan na puutan ti oras. Jak amo no anya ti sawak mare. Ngam nabayagan na palpaliiwan ka. Masansan nga aramidom ti kastaw. Saan nga aramid ti nasaya at ababae tinabartek nga agawid iti parparbangaon. Kasanon na maamuan ni Louie ti kastaw nga aramidam. Oh, sa ita di ka agtagaray. Mala, yung kaaginanan, sumrekan. Amo ka saan mo nakabailan ti bagim ka po itinalaos abartek mo. Sumrekan tapno makainanakan. Gayam ti masansan nga aramid ni Marie akaayan ayat ko. Ngam saan anadakdakamat kanyak dagiti dadakkel ko manang Emmy. Gaputa dida kanu kayat nga adapam kwatak agumura iti kaayan ayat ko. Kampante akmet nga awan ti madi nga aramid ni Marie. Gaputa dakat nga rod iti sidong dagiti dadakkel ko. Addaday di gundaway ajak maawagan. Kan awan pay iji balay. Ngamjak inikan iti madi aka ipapanan manang. Nagtultuloy nga rod ti panang palpaliiw dagiti naganak ko ken ni Marie. Agingga idi saandan analapdan ti bagida ket inawagan nakon ti ina. Mauawag. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mate. Hello, anak ko. Ay na, pasensya ka no na isturbo ka. Diyak ko makayat di umawag nung pinilit nakmut ni tatang mo. Apay, Nanang. Ada ka din napasamak? Malagit mo ka di inawagan na nga awan pa'y ni Marie di balay. Kundi na sungsungbatan ti awag mo ako nam. Wan, Nanang. Malagip ko. Kinagpaysuna anak ko. Parbango na nagawid ide. Kun nabartek pay. Anya? Nabartek ko na ayo, Nanang? Wan anak ko. Kun saan laang nga ide napasamak. Masan sa nakas di aramid na. Ngam saan mi nga impulpulong kun ka. Tadimi kayat nga agriri kayo. Kun isupay apampanunutom dita. Nanang. Ngam saanan ahusto no ilimod mi paikan kaluwe. Kinasarita ni tatang mo ni Marie. Ngam isulat na nga isudyar aramidan na. Katidakas, kanayon nga dalalaki ang mangitulod kan kwana dito'y balay. Anya?
Naaramid ni Marie ti kasta? Itilaksid ti kaadana di tapoderyo, nanang? No anda dito'y balay, kanayon nga nakasarsarita na iti telepono. Kataam mo milatan asaan asika na ijay. Pasensya kan anak ko, ngam talaga amin asaan anaing kalintagan ti kasting aramiden na. Iso nga inyawag ko kunkan. Aping arog ni italang nga imbagayo day tananang. Awan na respeto na kada kayo. Di lang nagbabainan. Ang kalma ka laang anak ko. Dakas di ang ipapan. Ngam talaga amin asabalin ti madmadlaw mikan ni tatang mo. Baybayan nyo, nanang. Siyak ti agaramid iti pamuspusan. Tapno maamwak no anya ti pudnong aramidan ni Marie. Hello, Rio. Hello, Louie, Parts. Abayan ka lahat ni Mawa kagayam. Kumusta kan? Gayem. Ada ko mapaburakid daw ken ka. Kasla, adda sana na saya at mapaspasama ka. Amuklatan, basta kala at iawag mo. Pudot ako nam gayem. Agpatulong ako makin ka. Kaya't ko paliiwom ko man ni Marie akaayan ayat ko. Apay, Napaliw nga mindana ng amasansan amaladaw nga agawid ijebalay ni Marie. Kan kanayon kano anabartek. Ada kano pa'y mangitultulod kan kuha ng agawid. Kan ada ijebalay. Kanayon nga ada kasarsarita na iti cellphone. anya nga ron di kayat mo nga ramidak. No ada panawin mo. Kaya't ko kumapaliiwom iti may sa arabi. Tapno mapanaknikan ta. Nupod no nga ada madingar aramiden na. Day talaga yung Parts. Okay, siyak ti maka mo. Pasensya kan, Rio. Si kalangan taamo ka makatulong kanyak. Awan mo't maaramidan dagiti naganak ko. Tabakit kan lakaydan. Sa baling amin na talaga tagparparik na kanyak. Oraya sino tagyan dita lugar mo. Talaga nga agatap. Nangruna kat adda ka dita adayo, gayam. Sige nga, Rodrio. Namnamag titulong mo. Agyaman ak unay, gayam. Hello, Rio. Naimbag tayo mawag ka. Anya ngay, adda ka din aduktalam? Positive gayam. Pudno ti atap mo. Nakitap nga da nang itulod ka ni Marie. Ngam sana bimabay ti batog ti balayo. Nakitak anagin nagagdapay gayam. Dokumentado amin dagiti nga ibagbagakan ka. Tada video iti cellphone ko. Anya? Wan gayam. Naklatak nga ro di nakita. Nagpaspasara kaklang ang nagpaliw ka ni Marie. Tanawayaak. At kasya'y matan dinaduktalak. Talaga gulguliban na ka ni Marie, Louie. Ti awanan ba na babae? Agpaiso nga ro ti mapalpaliw dananang ko. Anya ti plano mida, gayam. Panunutak pa, Rio. Ngam datapay la ko mati makaamoy ti dayto anaduktalam. Siya kung ti makaamo kadagiti sumaruno ang mapasamak. Or sige, Louie. Basta awagan na lang. Nadapay may tulong ko. Amo ka narigat na ita na duktalam. Nang runa katanda kay dadayo. Iswa, kalma lang, gayam. Agyaman ako na ititulong mo, Rio.
Naklaat ka nakakita kanyak. Di mo impagarup nga agawid kasta ka di. Apay, adi mo yung paka mo nga agawid ka. Di nakarakupon balang kantis sa babae. Anya ka din na itasasawang Louie. Awan ti ba di nga... Di na ang maalilaw. Impagarup mo siguro ajak maduktalan dagiti kalukwan nga aramida man niya. Di ka naglibak. Malaksid ka dagiti dadakkel ko ang nakapaliw iti mading aramid mo. At dapay pamaniknek ko iti kinabalang kantis mo. Sige. Buyaam da ito'y a video. Agpalawagak, Louie. Awanan tinaskan nga ipalawag mo kanyak. Nagsakit da ito anadakwatak, Marie. Nagsakripisyo ak nga imadayong kapukon ka. Para iti masakbayan ta. Nguman niya tinaramid mo. Ginuliban nak. Awanan kay tibain na babae. Di ka lang nagbainan ka dagiti dadakkel ko. Nagpuskol taropam. At da ka pa'y dito'y puder dananang gamlino ko naklata. Louie, pakawanan na. Pumanaw kan sakbay nga dama aramid ko adi mo magustuhan. Diyak kayatan ang makita pa'y ti pa nagrup-rupam. Louie. Pumanaw kan ko nakmat. Kat manipod ita. Aglinipatan. Nga asim Marie. Pumanaw kan sakbay ang makaaramid akiti saan anasayaat. Pumanaw kan! Ijayan ang nagpatingga ti relasyon mi ken ni Marie manang Emmy. Diyak laing pagarop nga iti kaadak iti balasiw taaw nga agrigrigat nga agtrab-trabaho para iti nasaya at amasakbayan mi. Iti impagarup ko ang makatakunay-nay ko iti biyag katagar aramid matgayam iti kalukwan. Ket tinasakit agnanaed pay iti balay mi. Kasta unay abain ko kadagiti dadakkel ko gapo iti inaramid ni Marie manang Emmy. Kunak no isun ti agbalin akatakunay-nay ko iti biyag ngam nagbidutak gayam. Mano atawan ti naglabas sakbay ang nakailiw-liwagak manang. Ti sakit ang nariknak tinang patibker kanyak tapno agpursige nga agtrabaho para kadagiti arapaap ko para iti pamilyak. Itamanang adan asawa ken dua nga anak ko. Makunak ang nagasatak iti nagbalin nga asawak nga isu ita ti kaduak amang itultuloy amang ragpat kadagiti arapaap ko iti biyag. Gapo iti binukel ko a pamilyak ad-adamat nga inspirado ak amang mangged ita ditoy Japan. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Louie. Pagayam ko a Louie, nagkasang tinapasamakken ka iti kalabas. Ngam ti pagyamanam laengen, bayat anasapapay, natakwata mon no anya a klase a babae iti ikalaysam kuma. Ket gapo iti kinatibker mo, nasupapakan amin a sakripisyom. Ket ti sakit a nariknam idi, nasukatan iti aglaplapusanan a kinaragsak mo ita, iti denna ti pamilyam. Kararag ko asapay kumatag na nayon ti parabor nga itadken ka tinamarswa. Ket di ka manglipat ako mararag ken dumawat akanayon iti pannarabay ti
ti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan adan at agabengget. Nga iti agdama, aday jay Kingdom of Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan kadagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti idram-drama yo apadas ti biyag. Daytoy a drama ti pag-aayat mi adenggan iti lugar mi manang. Iso ang nakasubscribe kami iti YouTube channel yo. Ilingad naklangan itinagan adan manang. Itagdama katadak diti Saudi Arabia nga agtrab-trabaho kas truck driver. Mayat ti kasasaad ko ditoy, ngam adapadas ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng di tapagilyan tayo, Manang Emmy. Sigurado ka din iti desisyon mo aba pa nagtrabaho ijay Saudi anak ko. Saan nakaslaka na ti agtrabaho ijay? At kananya ngay trabaho ti inaplayam. Sigurado ako, nanang. Truck driver ti inaplaya ka trabaho. Truck driver? Saan nga ta delikado dayta? Nang runa no agbiyahe kayo iti adayo a lugar. Nanang, amin na trabaho ada kasingin na paggad. Ngam di kay agdanag, takabailak. Dakkel ti masweldo kumpara dito Pilipinas. Isa matulungan kayong tupayan, nanang. Basta agad nad ka nga rod ijay di mo baybayan tabagem. Wan, nanang, para kada kayo pamilyak. Sigurado makanayon ka nga umawag anak ko. Diyak kayat nga awan damag mi may papanken ka. Kun saan ka unay nga agtalek kadagiti di mo pay unay am-am mo a tao. Sa bali ti biyag ijay, Dan. Wan, nanang, laglagi pagkakanayon dayta. Ikararag ko asapay ko ba, tagbalin anasaya at ti kasasaad mo iti pagilyan a papanam. Sapay la ko, mananang. Kadi kay agdanag, tadyak liplipatan dagiti bilin nyo kanyak. Kanuray da kayo, Di yu baybayan ti bagiyo. Kaya't ko anasalun at kayo adanunak inton agawid akon. Wen, anak ko, di nakpagdanagan. Dandanin ti flight ko. Makapaanak to di Saudi. Nasayaat mo to kasta. Amok at talaga at gagay mo tin mapanagtrabaho iti sa bali a pagilyan. Ita, dimtengan day tagundaway. Wan nga rod, Dona. Pasensya ka na, no mapanawan ka. Ngam amok ka maawatam da ito Tapara mo't lay ti masakbayan ta ti pampanunutag. Maawatan ka. Nupay narigat nga aklunan nga agin na dayuta. Ngam, amok nga ada kanayon ti Diyos amang tartarabay kadata. Kanayon kayo itong awagan. Tapno jak matunay mailiw kon maikawa iti kaawan ko iti denayo. Rumbang laang, Dan. Takanayon nga urayan mi, tiya awag mo kada kami.
Hello nanang, ada akong dito Saudi. Ay na, agyaman na kiti Diyos. Kumusta ngay ba ti biyahem, anak ko? Medyo nawatiwat ti biyahe. Ngam, awan mo tinagbalin nga abiriya nanang. Basta ganad ka dita. Di mo pa'y kabisado day ta lugar. Wan nanang, ket ada kita dito apartment apag naedan mi. Nasayaat mo anak ko. Namamom ka din dagiti agbalinto ka trabahwam. Saan pa'y nanang? Inton bigat pa'y lang ito umuna nga aldaw ko nga agtrabaho. Medyo adadanag ko ngam, excited ako nga agtrabaho nanang. Di mo liwayan ti agkararag, anak ko. Tapno ka na yun nakatarabayan ti namarswa. Wan nanang, ket amuyo ka di. Itapay lang. Kasla kailiw kayon. Ngam, amo ka maibturak dahi ti nanang. Word, amok akabaalam day ta anak ko. Kat daytan ti umuna nga agpang. Tapno matunoy mo dagiti arapaat mo. Basta aganad ka dita. Wan nanang, agyamanak. Di ba iba antibagiyo Ipatpatag kayo unay, nanang. Naibangag sa pamdan. Kastamot sir, naimbangag sapa yumat. Wanya, kumusta ka? Okay lang sir. Medyo adadanag ko ngam pilpilito ka punasan dayta. Naimbang nga rod ta Pinoy kayo mutla nga pan nakaamok ditoy. Pinoy kayo supervisor ko. Wanya, nakasagana ka kadin iti umuna nga aldaw ti trabaho. Wan sir, nakasagana akon. Kasta ti kayat ko ang manggagan. Ita nga aldaw, mangrugi ka kadagiti rota nga asidaglaang diti pan naka-opisina tayo. Masapol nga ikabisadom nga umuna dagita lugar. Okay sir, nakasagana akon. Nasaya at nukasta. Laglagi pumakanayon dagiti safety protocols. Iti daytoy a lugar na ingat may patpatungpal dagiti safety protocols. Laglagi pagkakanayon dito sir. Safety first. Very good, Dan. Laglagi pamat apasik a professional drivers iti daytoy apagilyan dagiti kakadwam iti trabaho. Di ka bumdeng agdamag kadakwada no kasapulan. Sige sir, katagyaman na kiti support tayo. Simple lang ti umuna nga assignment mo, Dan. Isuro mi ti amin kan ka. Agyaman na kiti pa nagtalakyo sir. Aramidak mo ti amin. Tapno sana madadaal dahi ta pa nagtalakyo kanyak. Nasaya at no kastadan. Patsik amapang namnamaan ka. Saan kayo apaayin sir? Well, welcome to the team, Dan. Agyamanak sir, talaga magagaran ako ng mga ruging agtrabaho. Mamati ang kanalaka masursurom ti amin at trabaho ditoy. Kasi tinako na akon sir, aramidag ti amin nakabailak. Kat agyamanak launay, tanda kayo dita nakasagana ang mangigiya kanyak. Sigudan ang nagtrabaho kas truck driver iti pagilyan tayo man ng Emmy. Iso nakigasang gasa takmet ang nag-apply diti Saudi Arabia kat napagasatan nakmet. Nalaos ti ragsak kumanang, tamamati ak nga addan gundaway ang maipaayak iti nasayaat ken nasaliwanwan a panagbiag ti pamilya. Kastametten a maisaganaak ti masakbayak ken ti panang bukal kontumet iti bukod ko a pamilya inton ikalay sakon ni Donna a kaayan ayat ko.
Ti may sapay apakaragsakak launay manang, malaksid aso magmamano kadagiti katrabahwak ti Pinoy, padamot la a Pilipino ti panaka-supervisor ko iti nastrekak a kumpanya. Nagduduma a training ti nagdalanak manang. Kat tunggal at dawayak, jak maliwayan nga awagan ni Donna a kaayan ayat ko. Donna, kumusta kan? Nasayaat man. Sika, kumusta ti trabahong dita? Okay, mat. Medyo dadanag ko ididamo. Ngamit ha, naka-adjust akon. Nasayaat man. Ngam amok, maikawa ka pailaan dita. Puno day tangay bagam. Naimbaglangan at nasingpot ti bisur ko. Apada mutla Pinoy. Kasta ka di? Wen, kanayon ang nakaalalay kanyak. Nang runa ita, tamadama ti training ko. Tapno may kanak iti sa baling assignment. Ado ka mo tinasisingpot dita kung natikapsat ni Jen agayam ta. Ngam masapul ka nulat ta ti agannat. Tadalat tamot dagiti sa bali ti ugali na. Talaga kas tatar aramidak Donna. Ikab-kabesak pa yung dagiti kalsada dito eh. Medyo narigat kan makabannog. Ngam kabailak. Nagagat kang porsigido ka dan. Amok akabailam dayta. Agyaman ak Donna. Ngam sa bali talaga dito eh. Nagdadakkel dagiti traksi ka. Kasi nakabutbut ang arod. Isong agannad ka kanayon ha? Agannad ka iti panagmanmanehom. Wen, agan nadak. May liwak unayan ka da kay Donna. Ngam masapol nga aganusak. Sana bali. Makaurnungak to niti pangrugyan ta. Inton makapagkalay satan. Agsakripisyo ak ditoy para iti masakbayan tayo. Agina nakamet. Napatag ti salunat. Araramidak day ta. O sige, oras mo tanti panagina nami. Umawag ak tumanen. Aganad ka kanayon iti sasarak mo iti trabaho, ma? Wan, lalaingam ti training mo ha? Laglagi pam, patpatgan ka unay-unay. Patpatgan ka mat Donna. An nadamot ka kanayon ti bagim. Makaamo ka paila kung makadananan ko. Sarong karamida, no adda panawon mo. Napintas ti resulta ti training mo. Iso nga ita, ikanda ka niti importante nga assignment mo. Mamati ak akabailam daytoy. Anya day nga assignment, sir? Mangrugi kan nga aglong trip. Agi-deliver ka, itadayo a lugar. Agarup talong aldaw ti biyahe. Talong aldaw? Talaga along trip nga rod no kasta, sir? Talaga dan. Iso asiguradwam anak ay nanaka kan nakakondisyon ka nga aglong trip. Sana rumba nga maladaw ti delivery. Maawatak, sir. Di kayag danag. Sigurado ka nakasagana ak para iti long trip. Tapno saan na makamtod iti oras ti delivery tayo. Nasaya at no kastadan. Ngam ne, ipakpakauna ko na. Medyo delikado ti dalan nang runa iti rabi. Isong agalerto ka. Sana rumba nga maliwayam ti GPS nga imot mo. Matungpal, sir. Napatag da ito ya delivery dan. Kat mang namnama kami amin kan ka. Yes, sir. Di kayag danag. Kanayon na kumunta ka kabayatan ti biyahek. Basta ipamaysam ti seguridad mo, Dan. Dahito iti umuna agundaway nga aglong trip ka. Dakkel ti pamatikan ka. Dakkel ti panagtalagkukan ka. Patsyak akabailam. Iso nga italagkukan ka dahito'y abiyahe. Agyaman na kiti panagtalagyo, sir. Kahit ulitak, Dan. Agannad ka. Laglagi pam a prioridad tayo ti kinatalgadyo. Iso ang masapol nga aginanaka ken agsaga na ka na imbag.
Matungpal, sir. Anditan, agriringan iti bangir alin niya. Hello, Dan. Nakaawag ka, Mat? Donna, kaya't ko lang nga ipakaamukan ka. Nga mga no sa anak ka makaawag iti sumagmamanungal daw. Apay, ada ka di problema? Awan, ada ngamin atid do ka biyahek. Talong aldaw ti biyahek ang mapanagi-deliver. Talong aldaw? Ni, nagatiddugan. Kabaalam ka di? Kabaalak da itoy. Kan nag-training akmat. Iso asyak tinadutukan niya agbiyahe. Kasta ka di? Basta ganad ka, Kan ag-update ka nga dagundaway. Sige, ipakpakaw na ako na. Amangan numayra ng awan to ti signal iti papanak. Sana bale, ta agsubliak mo't lang nga dagos, kalpasan ti biyahek. Aganad ka nga rod, Laglagi pam anawati-wat ti biyahem. Kasapulam to tinananay nga inana, kalpasan day ta biyahem. Wen, di kagdanag. Ken awagan kan to adagos, apaman ang nakasangput akong manipod iti biyahe. Pakibagam tulangan ka ni nanang Wen, mapanak to iti balayo. Tapno maibagak adagos ka ni nanang mo. Agyaman Donna. O sige, orayan nyo ti sumarunong nga awag ko. Hapay nga takla at nagtibayo ak. Kalpasan anay bagam ti panagbiyahe ni Dan iti adayo. Balasang ko. Di kayag danag, Nana. Okay mat kano ni Dan. Ay, jak baliklikan ti saan nga agdanag doon Nagrunak at adayo kada tayo ni Dan. Nasayaat mo ti kasasaad na iti lugar nga ayan na, Nana. Kan ko na namat nga ganad. Hanggang sa bali lata, jay ada ko ba dito'y ayan tayo. Sa bagay, maawatan kayo, Nana. Dahiti nga minti umuna agundaway, amaya dayo kada kayo ni Dan. Normal lang ti kastarik nayo. Ay, wen kat nga tabalasang ko. Kat ikararag tayo nga awan ti dakas ang mapasamak ken kuana. Ikararag tayo akanayon kuma at arabayan ti Diyos. Wen, Nana. Hello sir, nakaawag kayo mat. Kaya't ko la kumustahan ti biyahem, Dan. Okay mat sir. Gusto ti kunayo medyo delikado ti dalan. Ngem aganan nadak. Nasaya at nukasta. Laglagi pam, aginanaka nukasapulan. Di mo pilitan no makarigna kay ti saan anasayaan. Matungpal sir. Aginanak no kasapulan. Kahit kumusta day tay manmaneho matrak. Okay mat sir. Panag ko nakatawan mo ti parikot. Masaya at nukasta. Basta pakaamuan na kadagos no bilang tatati sa bali amariknam, wen? Matungpal sir. Di kay agdanag. Tatalaga ada kayo ti dago sa kontakek no bilang laeng. Basta ipamaysam ta atensyon mo iti panagmaneho. Di ka una agtaltalag iti kalsata. Nang rona kat di mo pa ikabisato. Kanayon nga ipalagip ko kan kadayta. Aganan dadak sir. Ken may sa. Nakatuto ka kiti GPS nga imat ko. Masaya at nga ron mo kasta. Ulitek, agalirto ka. Agyaman na kiti patigmaan nyo. Anyat na pasamak na.
Jakon makontrol pa iti truck. Talaga, jakon makontrol. Bimtak ti pilid ti truck kabayatan ti panagbiahek manang Emmy. Naawananak iti kontrol iti manibela ket bimmaliktad ti iman manehok a truck. Madamang agsasao kami iti boss ko iti cellphone idi napasamak ti aksidente. Iso anangeg na ti amin sakbay a bimmaliktad ti truck. Nakaro ti panakadangran ko manang iso nga awan puot ko iti sumagmamano nga aldaw. Tingaruden boss ko tinang kontak ka ni nanang tapno ipakaam muna ti pan naka-aksidente. Hello? Naimbag nga oras yung ma'am. Kapag yan nyo kadinidan, Uwan sir, siyak ti inana, anak ko ni Dan. siyak ti supervisor ni Dan dito Saudi, ma'am. At ala ko maipadamag ko kada kayo. Medyo bad news. Bad news? Apay sir, anya ti napasamak. Na-aksidente ni Dan. Kataging gaita, awan pa ang puot na dito ospital. Anya? Naispalmat kit din iti pagkat ni Dan. Tatalaga nga inaramid dagiti doktor ti amin nakabailanda. Isu na laeng ta saan da pa ilamay baga no kaanong agsubli ti puot ni Dan. Ay, Diyos ko. Matamamot na may imbestigaran no niya talaga tinapasamak, ma'am. Inyawag ko lang kada kayo tapno amuyo mata. Ay, Diyos ko. Anyamatan. Sapay awan apulos maaramidan me. Tada kami mat dito'y Pilipinas. Adayo kami mat kankwana, sir. Maawatan kayo, ma'am. Alagaan na rigat ti kastoy apasamak. Nang runa kalipasan. Ngamikarek nga wantirong mga pagsanagan nyo. Naramidan mi ti amin nakabailan mi tapno masigurado mi lang ti kinatalgad ni Dan. Agyaman ako unay, sir. Di kayag danak, ma'am. Nakanayon kayong awagan may papaniti kasasaan ni Dan. Lating itag tinapasamak. Namnamain nyo asaan mi abay-bayan ni Dan. Agyaman ako unay, sir. Pangaasiyo, taumawag kayo manan. Tapno maamuan minuan yan ti kasasaan ti anak ko. Na, imawag di boss ni Dan. Ada ka no da ka sa napasamak kan kwa na. Ha? Anya tinapasamak ka ni Dan, nana? Na-aksidente ka no, kabayatan ti panagbiyahe na. Ada ita na iti ospital, nga maawan pa'y puot na aging gaita. Diyos ko, kasano ang napasamak na ita, nana? Katamok mo tanaan nagmaneho ni Dan.
Aksidente ka no tinapasamak. Madama pa'y laang ti investigasyon. Kasano da ito yun? Saan tayo mo tamakapan iti ayan na? Imbagamot ti boss na, akanayon na nga iyawag ti kasasaad ni Dan. Agkararag tayo, sapay kumata makapuutan ni Dan. Day talaangan ti mabalin tayo nga aramitan balasang ko. Ti agkararag. Diyos ko, ayat agunay ni Dan. Sapay kumata malasatan na tinapasamak kan kuha ng aksidente. Maawatak ti marikrik na ang balasang ko. Kasta akmat ngay nana. Gamagtalag tayo kadagiti Dr. Ijay. Tararamidan da kanumot ti amin. Tapno maispal ni Dan. Sapay la ko mga rod. Tamalasatan ni Dan day dyan napasamak kan kuha na. Diyak lakit di kabaalan numapukaw kanyak ni Dan, nana. Diyak kabaalan. Dan, mangmangagnak ka di. Sir, sa dino ti ayan ko, anyat napasamak. Na aksidente ka, kabayatan ti panagbiyahem. Sumagmamanungal daw nga awan puot mo. Aksidente? Awan ti malagip ko. Di mon pilitan alagipan tinapasamak no di mo kabailandan. Tinapatagkat nakapuot kan. Nasakit ti ulok. Masapol ay nanampay laeng Dan. Di mon pilitan ti agpanunot, posible aday ta ti makagapo iti panagsakit ti ulom. Sir, kasano kabayag nga awan puot ko? Danda ni makalawas, Dan. Ngam saanan nga importante dayta. Tinapatag kat nakapuot kan. Danda ni makalawas. Diyos ko, ti pamilyag. Masapul na maamuan dati napasamak. Di ka nagdaan. Inawaga kun ida. Nakasaritak ti inam. Ikararagda ka no tinadaras a panagimbag mo. Sir, ladingitag tinapasamak, sir. Pasensya kayo kumaan. Awan ti basol mo, Dan. Kasi tinakulak. Di kapatgan itakat nakapuot kan. Ipamaysam tagpaimbag. Taday tati kapatgan ita. Ika gumaak, sir. Takayat ko ti agawid. Mapasamak da ita. Basta ipamaysam tagimbag. Saan da kabaybayan? Agyaman na kititulong. Kan anos yu kanyak, sir. Awan anyaman na, Dan. Tinapatag at nakalasat ka, itinapasamak nga aksidente. Aday ta. Agringan iti bangir alin niya. Dan, anak ko. Nanang. Ay na, agyaman ang ta nakapuot kaan. Naimbaglaangan ta nakariing kan, anak ko. Medyo nakapsutak pa inanang. Nga mamati ka sa maya tumot lang ti amin. Agyaman ang iti Diyos. Nagrigat ti aguray iti damag. No anyan tinapasamak ka, anak ko. Pasensya kayo, nanang.
Jak nagayatan da ito yan napasamak. Di dapat kat nakalasat ka iti pagkat. Pasensya kayo na pinagdanag kayo, nanang. Di mo panunutan day anak ko. Tinapatag, si bibiyag ka. Kat makapagdadan nata yung tumanan. Isong agpaimbag ka. Di mo pala panunutan ti may papan iti trabaho. Oo, nanang. Di na kong pagdanagan. Nasayatan ti kasasaad ko. Awagan kayong tumanan. Nas ka na maawagak matan ni Donna. Tamo kakastauna yun ti panagdandanag na kanyak. Agan-anad kayo di tananang. Kailiw kayo una yan. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nakaruwara kon iti ospital manang Emmy. Ngam pinaginananak pa iti boss ko iti makabulan, sakbay ang nagtrabaho akmanen. Dandani inaldaw met nga uawagak dananang kanidona, tapno ipakaamok kadakwada ti kasasaad ko. Nagasatak manang tanasing pet ti boss ko. Dinak binaybayan apulos, manipod na pasamak ti aksidente, aging ga idi nakarecover akon. Itamanang agtrab-trabaho akmanan. Saan matan ang nagdandanag ti pamilyak di ta Pilipinas, taamuda ang nasayaaten ti kasasaad ko. Daytoy ti maysa ang nakabutbuteng numapan ka agtrabaho iti balasiw taaw. Jay awan ti pamilyam iti sibay mo, no addama di ang mapasamakan ka. Ngamkas na kunakon, nagasatak, tanasingpet tinatumpungak nga amok. Palagip kadagiti padak nga OFW. Kanayon tayo nga agannad, ken salimot-mutan tayo ti salunat tayo, taday tati may sa agameng tayo, tapno makapagbayag tayo nga agtrabaho iti sabali a pagilyan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Dan. Pagayam ko adan, nagasat ka ta nakalasat ka iti paggad, ken nasaya at ti supervisor mo. Gaputa isutin ang taripato ken ka, aging ga iti naimbagan ka. Pudno unay ti kunam ang nakabutbuteng ti agabroad, taadda dagiti ditay namnamaan na pasamak, amabalin a sumangbay kada tayo. Iso arumbeng laeng tinaan-anay a panagannad, ken panang taripato iti salunat, no adda tayo iti sabali a pagilyan, taawan ti pamilya tayo a sumaranay kada tayo. Bilibak kadagiti kas kada kayo nga OFW, tauray anya apaggad, ket si sasagana da sumaranget, maipaayan dalaeng itinasaya at apanagbiag ti pamilyada ditoy Pilipinas. Kararag ko akanayon ka kumaan na salunat, tapno maragpat mo ti tartari gagayam abiyag para iti pamilyang. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Amon at taga Sambales. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko.
Ilingad na klaangan manang itinagan amon, taga Sambalesak. Agmay may saak nga anak, damamaken day di papa. Iso nga amin nakayat ko kat ipaay ti inak, nga awanen ti adupay asao. Pag-aayat mi adengdenggen dagiti padas nga idram-drama yo, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Iso anaawi sakmet anang ipatulod iti padas ko. Kat sapay kuma, tamay samot ang mapili ang maidrama. Agdandan na kamin iti nobyak ije Manila, ta ije kat nga rod ti pagtrab-trabahuan mi adwa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, manang Emmy. Pasensya ka na, Rose. No saan ka na nasuko na ti pagtrap-trabahuan. Madi nga mintiriknak. Apay, anya ti parikrik nam? Nan, dapat ka man? Ni, saan ka mo't anabara? Awan ti sakit ko. Adala na pasama kay di opisina itay. Iso akil lata nagmaditiriknak. Apay, anya ti napasama ki di opisina yo? Nag-general meeting kami ngamin tas imangpot ti boss mi. Kat ada saan anasaya at adamag nga imot na para kada kami. Anya nga dayta? Maluglugi ka nun ti kumpanya. Saanin ang nakaaon manipod iti pandemya. Iso ang nagdesisyon ti boss mi ngagkisay da iti empleyado. Anya? Ni, kaasimot nga rodag iti maikat. Sapay nagrigat nagsapol iti trabaho ita. Sino ka no ngay dagiti maikat? Diyak pa mo. Adadalan da pala ka no. Dagiti trabaho ti tunggal maysa. No saan una ang masapol kat mabalin mo't ang mainayon na trabahon ti maysa nga empleyado. Dagiti ti maikat. Kasta ka di? One Rose. Kat madanagan ak. Kinapod nuna. Ado kami ang madanagan. Gaputa ado dagiti mas senior ngam da kami iti dadya kumpanya. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negative? Saan ka maikat? Sapay la kumaros. Itapay lang. Madandanagan akon. Ala, punasam tadanag mo. Saan aday tati pakariribukam? Tawan pa'y mo ti imbagada no asino dagiti maikat nga empleyado. Rose, may saak ka dagiti na ikat iti trabaho. Anya? Dahil tatagpay so. Dagiti nagkauna nga empleyado tinabati. Ado kami ang ikat. Awan ka na talaga ti mabalinda. Ngamin, aging gaita. At adalin da pa'y lang taramidin da. Tapno saan ngagsara ti kumpanya. Awan nga rod maaramidan nyo. No kasta ti desisyon ti management. Kasano nga taytan? Saan ka maawanan itinamnama? Ado ti mabalin mo apag-applyan. Graduate ka. Iso ang nalakalaang ang makasapol kay ti sabali at trabaho. Sapay at baybayadan ta binulan. Alangan mo ta si kalatan ta agbaybayad. Bayat nga awan pa'y trabaho. Kabailan ta daytoy. Di kagdanag. Tinasayat, padasag nga ron ta ag-apply adagos iti sabali a kumpanya. Bareng maawatak. Nagrigat mo tanti kastoy. Amin na nag-apply kiti trabaho. May sa tisungbat da. Orayak ka no ti awag da. Aging gay ti ka ano. Mataktikanak pa ikit din yawan tar aramidak. Siyak pa yung tagtagtagibalay.
Adaklatan dito'y pagnanaidan mi ka ni Rose. Bayat nga iso tagtrabaho. Masya na kon kuana. Kaya rigan na nga isumot ng timang bibiyag kanyak. Anyamot ng tikastoy. Tinasayat. Awagak man kit din ni mama. Masapol ang maamuan na tinapasama kanyak. Patsik adakkel ti maitulong ni mama kada kami kan ni Rose. Awan siguro ti master kakatrabaho, Rose. Sumagmamanan abulan ti napalabas. Ado nga min tinagsara a kumpanya, manipod idi pandemic. Iso nga ado at trabahador tinaapektaran. Dahil tangarod kat. Awan gayam. Nagipatulod ni mama iti pagbayad ta iti abang. Kastamatan iti para iti city services. Imbagam ko maasaanan. Nakababain. Nagadun tinaitulong na. Kan adapay matrabaho. Pudno. Ngam narigat mo ta si kalatan ti maob-obliga. Imbis kumasyak. Iso adak kalatulong. Ti paupawit ka data ni mama. Ngam kanayon laka din nakasta. Siyak ti mababain. Rose, amumutasaan nga umdas. No tila ang sweldom ti pagsamakadanta. Iso nga da na panunot ko a solusyon. Anya dayta, Mon? Kasayatan siguro na gawid talangan iti lugar mi. Padasag tagsapol iti trabaho ijay. Kasano nga rodon ti trabaho dito eh? Sana bale. Patsik ang makasarak ka iti sa bale at trabaho mi iti lugar mi. Talagang amin ang marigatan dan dito Manila. Kinapudno na. Insingasing ni mama daytoy. Total, agmay may samutan ti nakijibalay. Tilangan babaw ng tikadkadwana. Isa pagaw-awidan na tan. Sige, tapanunutak pa'y day taasing-asing mo. Ikanak pa iti sumagmaman nga aldaw, Mon. Inak nga agdandan na kamin ka ni Rose manang Emmy. Iso nga idiin singasing na nga agawid kami laangan iti lugar mi. Dagos mo't nga imbagak dayta iti live-in partner ko. Nag-resign ni Rose iti trabaho na, tanaalukoy kung agsapol kami laangan iti sabali a panggadan iti lugar mi. Saan mo't apa naglastog manang, ngam adu ti saniko ana panawan kada kami day di papa. Talaga nga ing kagumaan na idi a pinasaya at tibiyag mi. Ultimo ti inak, di na kayat idi a mapanak ag trabaho iti syudad ti Manila, ngam nagpili taklaang. Nasaya at mo ti trabaho manang, ngam gapulaang iti epekto ti naglabas sa pandemya, kalaat a nagbaliw ti amin, kat awan ti sabali a nagkamangak, no saan at ti inak. Iho, papadam.
Padasok tag sa iti panggadak, mama. Barong na master kak dito lugar tayo. Oh, sige, di kalapdan. Ngam dumabalin, uray saan kuman. Total, adamat dagiti talo na pangalaan tayo iti kasapulan tayo iti inaldaw. Padasok lang, mama. Mababayin nga minan ni Rose kada kayo. Kaya't napaikid din tagsapol iti trabaho na ngam kung nakasyaklatdan. Anya ko mati kabain na. Arig na agasawa kayon. Kasarlaan ng tikurang. Iso ami ang brumatan ti pamilya tayo ni Rose. Di na ngamin kayat ada kayo latan ti pangalalaan mi iti para kada kami, mama. Dagiti kasapulan mi. Iso asyak lang tagsapol iti trabaho. Sige, adakan ka day taiho. Kasi tinakon-akon, saan ka alapdan iti anyaman akayat mo nga aramiden. Mon, kastoy kadilatan ti kasasaan ta dito eh. Papakpakan talatan ka ni mamam. Anya ngamin ay ti pakasikuram. Nagsayatan ti biyag ta dito eh. Wan, ngam saan arumbang a problemaan na tapay ni mamam. Imbes adata ti tumulong, datamot ti matultulungan. O naikalakit din ay Rose. Tapnoy bagakan ka, naumaakpay kidin agsapsapol iti panggadan. Awan mo tinasayat a master kan dito eh. Uray anya at trabaho, basta nadalos. Awan dakas na, ngam ti nakaistambay kalatan dito iti agnanayon. Rose, ado ti kwarta ni mama. Di ka katiagdanag. Iso adi mon kaya tagsapol iti trabaho, kasta ka di? Anya laangan nga iti makuna ni mamam. Di ka agdanag ko naklang aroden. Awan ti problema iti dayta. Agmay may saak nga anak. Kat amin dagiti na ipundar da iti day dinagawanan nga amak. Kukwak to amin dagita. Amok dayta. Ngam kabayatan as ibibiyag pay ni mamam. Saan mo anam namaan ti maitad na ken ka? Agpursigi ka. Tapno damat makuna apundar mo. Saan akanayon amang namnama kalatan ken ni mamam? Mama, napanan ni Mon? Itay pa'y nga awan diti balay? Dapat iti ayad nagiti gagayem na iti kabangibang nga ili. Mailiw na kanukan ko na. Iso nga imbaon ko na panijay. Kasta ka di, Mama? Wan, apay, ada ka di problema, Rose? Saan mat kami nang nagsapsapol iti trabaho na, Mama? Kanayon latan ang nakailad diti balay. Wano saan? Mapan iti ayandag iti barkada na. Apay nga mi, napilitom gagsapol iti trabaho na. Saan kayo mo't ang mabisbisinan dito'y poder ko? Ngam, agnanayon kadilatan amang namnama kami kada kayo. Nakababain mo't, Mama. Awan ti rumbaga pagbainam iha. Agmay may nga anak ko ni Mon. Iso nakasaganak amang ipay ti amin akasapulan na. Total, kabailak mo't. Kasano na danton anak mi, Mama? Diagyan kayo lata dito'y. Saan mo na day tati problema am Rose? Bayam ni Mon, amuna ti aramiden na. Apayan, nakariing ka pala, Rose. Parpangunin. Amo mo't gaya maparbangunan.
Ngam apay nga itakalaang nga agawid. Amumat na sa dino tinapanak sana. Alangan mo tapanawak dagiti gagayam ko isay. Iso nagkukuyog kami matlae nga nagawid. Kastam ka dilatan nga agnanayon. Di mo pampanunutan di masakbayan. Malipod at data di ti balayo. Nagbalbaliw kan anamin pinsan. Ne, aguray ka man. Anya ko mati nagbaliwak. Nasken pa'y kumaamaragsakan ka ata. Nagimas ti biyag ta dito'y. Uray santa manggad. Unag trabaho. Agbiyag talata. Saan akas to'y akita ti biyag ti inararapaap ko. Kaya't kung agtinulong ta, tapno mapasaya at ta ti biyag ta. Ay na, Rose. Ang drama ka man. Di mo panunutan day ta. Di napatagkat na pintas ti biyag tay ti poder ni mama. Mon, Alakit din. Maturog tantan eh. Parbangonan ko na kumanan. Kan may sa talaga makaturturog ako. Pinadas ko tinagsapol iti panggadan iti lugar mi manang Emi. Ngem napaayak a makastret iti trabaho. Ken numabalin, saanen akayat ni mama nga agtrabaho akpay. Banag at tinungpal kumet, nga uray kasta unay ti panagpakpakaasi ni Rose, nga agsapol iti trabaho, tanakababain kano ken ni mama. Aklunak manang, talaga na imas ti biyag ko iti dan na ni mama. Ngamin, itad na amin akasapulan mi. Nasumok ko pa yan ti makibarkada iti kaaddamin iti lugar mi manang. Nga iso ti kaguraunay ni Rose. Adda dagiti gundaway nga agsubang kami, gapo iti aramid ko. Aging gaadimtang ti kanito anadlaw ko, adi na kung dagdagulitan ni Rose nga agsapol iti trabaho. Nagsapa ka na nakasukat, Rose. Papanam. Damong aldaw ko ita itinastra kak at trabaho. Anya? Adan trabaho? Dinto ta di mo pa impakpakaam mo kanya? Di mo't busy ka akanayon kadagiti barkadam. Pasaray di ka pa yan agawid. Gapo itinalaos a kinabartat mo. Kasano nga rod nga amom di mapaspasama kanya. Rose, nagimnas ti biyag mo ditoy. Mapan ka pa ilang agpakarigat nagtrabaho. Manumot lati sweldo mo nga eh. Uray mako na abasit ng pagrigrigatak. Alangan mo't nga uray para iti personal ko akasapulan kat dawatek pa'y kan ni mamam. Ay, talaga saan ka mo tamaw-awatan, Rose? At da kami nandito ti kasapulan ta. Anya pa'y lati sa pulam. Jay mako na akukwak. Ang nagrigrigatak dagiti para iti kasapulak. Saan nakakas ka dagiti daduma a babae, ajay laagnam ay ti kayat da. Iso abay anak ang trabaho para iti kasapulak. O sige naday ta ti kayat mo. Barang may kat na agpaiso ti dudukot mo dito balay. Mala, lalayngam nga rod. Barang nakarkaro a pumintas ti biyag mo.
nakainom ka man ng iho. Basit lain, mama. Nagkasangay ngamin di may sa tropa. Kaya nagiinom kami. Hanggang di mo sansanan, ang mga nagsakit ka. Di nakapagdanagan, mama. Kabaulag ti pagik. Huwag kayam. Ayan ni Rose. Saan pa'y mo tasimangpot? Ang mga nag-overtime. Kano rabin? Apay ngawan pa'y. Sabay mabisina ko. Ay, katmangan ka na. Saan namat ngayon tugot ti kaldero? Sa bagay mo't kiti alangarod, mama, ta agpalisak nga mo na. Sige, tapay sagana kunti ka nam. Kalpasan na, aginanakamutan. Oras ka naghawid idirabi. Tsaka naputa na simangpot ka. Kat no nagimas ti turog mo asin ang patak, kasano ko mga rod ang mapuutan na. Medyo nakainumak ngamin. Ta nagkasangay ti may sa tropa. Kasta ka di? Talaga kay kayat mo ti kasta klase ti biyagan niya. Kanayon ti happy-happy. Katanya ko mga itaramita, Kraus. Agmalmalum kamot ngawan ti balay. O, di mapanak mo tagsapol iti kasarsarita. No kumaada trabahom, di adda kumamot na saya at apagbanagam. Saan aday takanayon ka nakainom tunggal agawid ka. Di mo pa'y damagan no kumusta ti trabaho. Kano apay analadawak anagawid. Rose, amok mo ta na saya ti trabaho, misong agin enjoy ka. Apay kumapagdamagan ka pa'y laeng. Sa bagay, talagamot nga awan pakibiyangam kanyak. Basta adda dagiti barkadam, mayat ti aldaw mo. Si kamot. Sa bali man ti tinor ti panagsasaom. Agyaman ka kiti ata day talang ti bisok. Awanan ti sa bali pa eh. Alangarod katsapay ko ma, taawan to ti pagbabawyam iti udi na. Gapo iti kasta nga aramid mo. Awan to Apolos. Nagimas ti biyag ko. Awanan ti kidawag pa eh. Oo, reaganak kanto iti sa nga pulaw. Mayatlat at ibiyag tayo. Tadda ni mama amang tultulong kada tayo. Mama, nagpakada kada kayo ni Mon? Napanan na ka no? Apay asaan ang nagawid idirabi. Ay, kunadamot nga dapag nada nga agbabarkada. Ang mga nabartak manan, iso asaan ang nakaawid. Madanagan na kami, mama. Ang mga noan yan tinapasamak kan kwa na. Apay, di ka kadipay naruam kan ni Mon. Pasaray kastamot ti arabid na. Ngam di kagdanag, ta sigurado nga dala ang iti ayan dagiti barkada na. Kasta ka di, mama? Mala, mapankakit di agarbusaran. Ang mga numala daw kay ti trabahom. Di mon panunutan ni Mon, agawid to batlaang dayjay. Mama, agpakada ako makada kayo. Apay, sa dino ti papanam. Ada atendara ka seminar iji Manila. Siyak ti impatulod ti boss ko amapan makiseminar. Ang mga nutalo nga aldaw ti kaadak iji Manila, mama. Kasta aya. Wan, mama. Awan mat ngamin ni Mon apagpakadaak. Isa da kayo laangan. Idi pa'y rabi nga awagak. Ngam di namat sungsung-batan ti awag ko. Ay, ang mga numadama ti happy-happy na agbabarkada. Iso akas jay. Una yan, malipatan na pa yan nga dagururay kan kwa na dito balay. Kunakmat nga irwam munday tabagim. Habay amlaang, di mo tubtub nga rin, tapdo saan kayo nga agapa. Uwan, mama. Sige, mapanak pa'y aging paki iti awitak nga ag-seminar, mama. Sige lang, iha.
Siyakton ti baka mo ang mga ibagakan ni Mon, ang nagluwas ka, ijay Manila. Apay nga, di mo't lang sumangputin ni Rose, mama. Manungal daw timpakada na kada kayo. Kunana mo, tatalo ka nung aldaw, ijay seminar da. Talungal daw. Kadandanin makalawas nga awan. Sapay di na pa'y sungsungbatan ti cellphone na mo't. Ang mga no di pa'y nalpas ti seminar na, iso asaan pa'y makaawid. Sa balin sa amot ang dito, mama. Matitag parparik na kanyak. Ay, tila pang panunutam. Bason mo ba't laang Apay nga min ama nung aldaw asaan ka nagaw-awid. Oh, di saan nakapagpakadakan ka? Amo namot nga dak lang tayo nagiti barkadak nawanak dito balay. Wan ngam impakadam ko Di mo mat ngamin sungsungbatan di cellphone mo idaw awagan na ka. Mama, no saan pa sumangpot ni Rose saging kainton bigat. Mapaanak ko ni tayo ti pagtrabahuan na. Inaktamagan, napuno anapan na ki-seminar. Ne, apay, itaban pa yakas ta ti jar mo. Sigod mo't adi mo pakibibyangan tar aramidan na. Ngam sa bali da ito yan, mama. Sa bali tagparparik na kanyak. Iso ang masapul ang mapanak itayan ti pagtrabahuan na. Kumusta nga itinapanam iho? Anya ti kurada iya pagtrabahuan ni Rose. Awanan, mama. Pinanawan na ko ni Rose. Ha? Anya pinanawan nga ibagbagam? Namakiti ipapan ko iya pagtrabahuan na. Nag-resign gaya man. Kat sana po no dyan pakada na kada kayo amapan makiseminar. Anya? Nag-resign? Sa dinuarudan ti ayan na? Dahil tatidyak ka mo, mama. Sapay dyan akong makontak ti cellphone na. In-block na pa yan ti Facebook. Dokasta, talaga api manawan ni Rose? Uwan, mama. Pinanawan na kun. Basol ko mo't lang dahito eh. Namin ano kinasarita na kumjak intan ka no. Isumot lagaya makadagiti na palabas nga aldaw. Saanan nga agsasaw no kasi anabartak kan parbaon ako ni agawid. Iho. Impag-arup ko na okay lang kan kuha natin amin. Ngam saan mo't gayam. Basol ko dahito mama. Sa dino'y taniti pang sapulak kan kuha na. Day tatirigat na anak ko. Sapay saan kayo ang nagkalaysa? Iso nga awan ti karbangab kan kuha na. Sana mabali na panawan nak ni Rose mama. Padasik ti mapa ni Manila. Agdamag akadagiti gagayim na ijay. Iho. Itala nga na amiris ko tinagbidotak mama. Diyak inikan patag ti panagayat kanyak ni Rose. Tibukod ko lang nga pagragsakan ti pinanunot ko. Diyak kabaalan na mapukaw ni Rose mama. Diyak kabaalan.
Iti day di matla ka nito manang Emmy. Apaman anaamwak ang nag-resign gaya man ni Rose. Iti nastrakan na atrabaho iti lugar mi. Nagluwasak matadagos ang nagpa-Manila tapno sa pulot ni Rose. Sinaggaysak ang nagdamagan dagiti gagayem kan makamamo kan kuana. Ngamdak sang gasat, taawan ti uray may sa kadakwada ang makaammo no sa dino ti ayan ni Rose. Panagriknak kat nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway manang. Awan apulos ti pamalpalat patak no sa dinon ti ayan ti ayayatek. Nagsubliak iti lugar mi, analpay ti abagak. Idilaang anamiris ko ti bidot ko, tadyak pulos ingkan kano dagiti patigmaan na kanyak. Sipod pay, kat amu ko no niya klase ti babae ni Rose manang. Adu ti arapaap na para iti masakbayan. Kat mamati asaan nga agsarde nga agsalukag, aging gaadi na matunoy ti amin nga arapaap na. Itamanang siya kun ti mangimatmaton kadagiti negosyo mi kan ni mama. Si papanakkelak met amang ibaga nga inidjakon ti makibarkada nang runa ti aginom iti arak. Nagtalinaedak iti lugar mi, tamang namnama akpay laeng nga agbaliw ti panunot ni Rose, ket mapanunot na ti agsubli kanyak. Ngam aging ga ita, awan pay laapulos ti damag ko maipapankan kuana. Ngam no bilang laeng tamang nga natoy insalaysay ko. Kayat ko ang maamuan na nga addaak laeng ditoy nga agururay iti panagsublina. Daytoy ti pakasarita ak manang. Katagyaman ak unay, ti panangtedyo iti biyag. Toy pagayam mo, mon. Pagayam amon, umunay ti amin, kayat ko nga ipakaamukan ka, amaladingitan akmet iti nagbanagan ti relasyon nyo kan ni Rose. Ngaman niya nga rod, sikan mismo tinangibagaan nagbasol ka, tadi mo inikkan patag ti babae ang nagayat itinapudnokan ka. Nagsimple laeng ti kayat na mapasamak. Agtinulong kayong agsalukag, tapno saan ang nakababain iti inam. Ngam di mo pulos inikkan patag. Iso aday ta, dimtang ti kanito ang nauma, kat nagdesisyon nga umadayukan ka. Tasigurado apa nagriknana, napatpatag nga amang kan ka ti makibarkada, ngam iso a live-in partner mo. Ti pagsayaatan na itapagayam ko, namin pinsanan ang nagbaliw ka. Kat sapay lakuma, tababaan iti panagbaliw mo, mapanunot na mutla ang ti agsublikan ka. Kat maituloy tinaputad nga ayan ayatyo, gapo iti sabali adana anatumpungam. Kidawam ti panarabay tinamarswa pagayam ko. Kat kanayon nga ikararag mo, ama ipaayan na kayupay iti may sa agundaway kan ni Rose. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay.